Di masa pandemi COVID-19, progres pembangunan Jumbatan Alalak penghubung Banjarmasin wan Batola sempat mengalami kendala dikarenakan dalam pembangunan jumbatan tersebut, sabarataan pekerja nang mulai dari pengelasan, pembongkaran wan pengaspalan sangat membutuhkan oksigen. Selain itu, musim penghujan jua nang sedikit banyaknya menjadi menghambat pengaspalan. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Di masa pandemi COVID-19, progres pembangunan Jumbatan Alalak penghubung Banjarmasin wan Batola sempat mengalami kendala. Dikarenakan dalam pembangunan jumbatan tersebut, sabarataan pekerja nang mulai dari pengelasan, pembongkaran wan pengaspalan sangat membutuhkan oksigen. Sedangkan persediaan oksigen hampir 2 minggu ini kosong, bahkan sampai mencari hingga ke Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Namun persediaannya pun kada memenuhi bagi bubuhan pekerja. Demikian dipadahakan PPK Pembangunan Jumbatan Sungai Alalak Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Wilayah 11, Andika Mulrosa, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 13 Agustus 2021. Andika Mulrosa sangat menyayangkan kosongnya persediaan oksigen ini lantaran pengerjaan pembangunan jumbatan ini memiliki banyak resiko bagi pekerja. Sementara pengerjaannya harus selesai sesuai dengan target. Sedangkan kendala lainnya, ujar Andika Mulrosa, adalah musim penghujan nang sedikit banyaknya menghambat pengaspalan. Kita sejauh ini memang, pertama yang kami rasakan itu masalah kelangkaan oksigen, Pak. Jadi oksigen ini, apa, penting juga buat proyek ini karena ini terkait dengan pekerjaan demolish yang pembongkaran yang di mana itu, untuk pengelasan, penggugusan, pemotongan itu kan butuh oksigen. Oksigen ini sangat kami upayakan dari sejak 2 minggu yang lalu sampai ke Palangka juga kita cari. Nah, sampai detik ini pun kita masih upayakan, Pak. Apa, terbatas ini tetap kita upayakan cari gitu. Nah, artinya tidak berhenti gitu. Itu pertama. Mulai kapan itu, Bang? Sekitar 2 minggu yang lalu. 2 minggu lalu itu sudah habis, sudah stok kita. Nah, karena kan prioritasnya sekarang ke COVID ya. COVID. Ya, tapi kami nggak berhenti, jadi sampai nyari ke Palangka juga. Apalagi pas sebelum? Kita juga, karena kita kan, apa, sisa pekerjaan ini kan lebih ke pekerjaan aspal ya. Pekerjaan aspal ini tentunya sangat tergantung dengan cuaca. Mas lihat sendiri sekarang, Mbak, hari ini kita hujan juga. Tadinya pagi ini kita mau ngaspal sebenarnya. Dengan kondisi hujan ini pasti nggak bisa ngaspal. Nah, ini salah satu, apa, cuaca ini juga sangat berpengaruh. Mudah-mudahan, apa, bisa kita optimalkan nanti di malam, di lembur ya. Memang, apa, untuk sisa pekerjaan bisa kita lihat sama-sama itu ada di pekerjaan jalan akses, kemudian jalan samping atau frontage itu baik di sisi Banjarmasin maupun di sisi Barito Kuala. Hanya itu aja. Andika Mulrosa menyatakan terus berupaya mengerjakan target penyelesaian Jumbatan Alalak nang jatuh tempo pada September 2021 mendatang dengan mempekerjakan pekerja mengaspal wayah malam hari, sehingga diharapkan dalam beberapa hari ke depan pengaspalan bisa terselesaikan.